Mpungi a nzitusu kwa tata Mfumu a Nlongo, Mfumu a Dibundu. E nsambu za Mfumu eto Yesu Kristu, ye zola kwa Nzambi wa Se dieto, ye untwadi a Mwanda Velela, bika kalanga yeto tuka kwa yele mvu, Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Amen. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Ebe, info, info. Biso nyonso toza ba jeunes. Ba jeunes oye! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, nasengaki nzela. Nabima mpe nabima te? Ya solo, mpo na fête oyo ya le 8 juillet, bato bakoya ebele mpe bapaya. Mokonzi ya l'État mpe bakonzi ya mangomba na bapaya ndenge na ndenge. Yango nalobaki nabima, nakende Kinshasa. Kuna nde biloko nyonso ezalaka. Tomeka kosala misala, comme ça biloko bokotikala, oyo nyonso ekozala na programme, tobanda kotindela bino yango. Toyokani, eh? Tosengi boye, bino boza kotikala na mabondeli, biso mpe tozokende na mabondeli. Toyokani, eh? Lusala kiambote. Merci. Bandeko balandi, ya solo, le 18 juin, ndenge toyebisaki bino, papa mokonzi ya bule, papa Simon Kimbangu Kiangani, azali kokende kotala bana na ye na ville de Kinshasa. Yango akosala escale moke mpo na kopesa libondeli na Nkemba. Nkemba ezali epai oyo papa Mfumu a Mbanza, oyo tobengi Nkolo Yesu, akabolaki nzoto na molimo. Nkemba ezali Kikongo, na Lingala elakisi mutambu. Epai oyo akabolaki nzoto na molimo, yango ye papa Simon Kimbangu Kiangani akosala mwa escale moke mpo na kopesa libondeli na esika oyo. Esika oyo, ndenge bomoni wana, ya solo, bato nyonso oyo balekaka esika oyo, balekaka kaka te, batelemaka na ntina ya libondeli. Nde tokolanda ndenge papa mokonzi ya bule akopesa bongo libondeli, mpe bana na ye ya mboka Nkemba nde bakolanda ye. Merci beaucoup. Tolanda yango na bokebi nyonso. Mbote, ngai papa pasteur ya paroisse Nkemba. Kombo na nga Luzayadio Vakanda Alpha. Toza na esengo mingi, esengo monene ndenge tozoyamba Nzambe na biso, parce que ndenge alekaka, atikelaka biso mapamboli. Alors toza na esengo mingi ndenge ayaka awa, atelemaka awa, parce que eza epemelo ya Nkolo Yesu. Biso mpe tozalaka elongo na ye mpo tosepelisa Nzambe na biso. Merci beaucoup. Kiemba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Mama Mwilu oye! Mama Mwilu oye! Mama Mwilu oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Ka! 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 Kusimba! Kumeka! Yani kele! Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela. Nzambi eto, diantete utusila nlemvo. Kadi tu bantu kaka tuna ku nsi a masumu. Twena ye kiese ye yangalala na kika ngeye Nzambi eto. Kadi kiki i vundulu kia Mfumu eto Yezu Kristu. Ngizani ya nzole mu kanda dia beto bandombe, tata Dialungana Kiangani Salumu. Wunu kiki beto bana baku tukutakene vava ye kiese ye yangalala. Muna kukika, tuna ye kiese ye yangalala. Dia nzole, papa, beto tu bantu kaka twena. Kima tulombanga lusakumunu kaka ye mavimpi. Mavimpi vo mena, lusakumunu lwena, tuma sala salu kia nge Tata Mwanda Velela. Nkangu aku wa fiuma una yeto vava, kansi muna fiuma fiofio, e bimbevo ka bikutuyambudi ko. Mambu ma mpila ka mu mpila, dina tuta lomba kwa ngeye Nzambi eto. Katudila bimbevo bia mbeni nkadi a mpemba, ye mfwilu za mbeni nkadi a mpemba. Kadi mana mamonsono makwizanga mu frena kwani salu kia nge Tata Mwanda Velela. Dina vo nge u Nzambi, kusundwanga kwaku ko. Kuna mpe, kuna kwaku wankaka kufweti kulandila nkatu. Nge wa ntete, i wa nsuka mpe. I dina dia nzole, bisalu bieto kuku mbanza ya Kiemba. Tulombele papa watuzibudila mu bisalu bia bionso bina yeto kuku. Tuta vova vo Centre Agricole Kiemba. Dina mana mamonsono mana papa tuta lomba kaka lusakumunu lwenda kutuzibudila mpasi vo bisalu bienda ku ntwala. Katula bimbevo bonso tuvovele dio. Dia ntatu, papa, twena ye bana baku bena ye nsatu, bana ba matutu. Kansi bana ba fioti fioti kaka. I dina tulombele mpasi vo watuvongesele groupe bia bionsono tuka zi chorale, vocale, instrumentale. Diodio tulombele kwa nge Nzambi eto. Kadi mwana kafweti songa nsatu kwa se diani, mpasi vo se kazaya nsatu za mwana. Dia papa vo tulombele dia mbi, utusila nlemvo. Dia mbote papa, dia kutuvana ngolo ye kikesa va fulu kiki. Dia nsuka papa, tuna ye papa Selo Masamba. Yani mpe una ye ndinga, si kavova kwa nge Nzambi eto, mpasi beto babonsono twawila va kimosi. Merci papa. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela, bonso uvovele papa pasteur, papa, tu bantu ba ku nsi a ntangu. Tunkwa ba masumu. Tuka nsiuka ti mu lokoleki, tuvovele, tuyindidi, ye tuwidi mo mambi, mo ka mafwanikene kwa fulu kiaku ko, papa. Utusukula mu meka maku ma ntalu mpasi vo mvovo mio tuvova mia baka fulu muna ntima aku. Papa, mono ku Matadi Mayo ikalanga. Le 22 mars, papa wasonga ndinga mpasi vo wamvana mission, ngiza baka ntoto ku Kiemba, nkanda mia ku Kiemba. Dina papa yayiza, tukutane ye batata, tuyambidi bau, tuyambidi bau, tuyambidi bau, ngiambila mbote. Bubu twakubamene nga tufwete kwenda. Kansi nkangalakani bonso tele papa pasteur, mfulu zabidi. Bubu tumwene vo Nzambi usadisi nge mosi uzilwaka, bambuta bavo, disu difwedi nkokela betela ye tolo. Dina nkanda papa mina yamu vava, mimisi kutambika papa. Edi tulombele bonso lombele papa. Bo bawonso baveni lusadisu mpasi vo nkanda mimi masalama papa, ubavutudila kunku nkama nkama 700. Bo bawonso bena ye nsatu papa, mpasi fulu kia toma papa kutuyindula. Bankaka basompa mbutulu nkatu. Bankaka zeto, bankwezi zeto, bampangi zeto, bazitu beto papa. Meso ku kwa mono mene na kikwenda, papa bu katele. Utuzibudila mpasi vo salu kiaku kienda kinene. Batata mpe, ubavana ngindu zimosi mpasi vo bawizana, mpasi vo bate diambu ditonda mfumu ye nganga, diambu didi dwizidi vava papa, kadi nsa katuka diaka ko. Dina zibula ntima batata mpasi vo bakala kima kimosi, yo bata nge waziyangalala, mpasi vo beto amona kiese. Papa, mono mission mvene mbanisi miau. Ndombele kwa nge papa, dodokolo diaku papa. Kungindudila. Mabidi mena yama mfwete ta vava. Mabidi wansongela mena vava. Kansi isosanga bwe mfwete ulwakila. I salu nkatu. Papa zibula vo nzibudidi. Histoire ya ndambu ina vava. Ngwa mvana yo ina yamo papa. Dodokolo diaku. Mu ndombele vuda mbi utsila nlemvo. Mu dimosi mamole mede betela. Mvana nsambilu sakumunu, mu nkumbu a Se, yo Mwana, Mwanda Velela. Attention, attention. Ingeta papa. Kiemba oye! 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 Mfumu Yesu, Kiemba telema! Unu e! E mbazi e! Bilongo biakulu e! Yangalala! Esengo bi esengo te? Kiese vo ka kiese ko e? Nsayi vo ka nsayi ko e? Muna nkumbu a Se, Mwana, Mwanda Velela, mambu ma Kiemba ma kiese mena. Diambu diodio diakadila mu 63 ku Mbanza Ngungu. Kina tata mfumu a longo Papa Diangienda kanoma ba pasteur mu dibundu, mfumu za dibundu. Kuna uvutuka ku Nkamba. Ava bavutuka, mfumu a longo atelama place kia Kiemba. Mana kayidika beto ka twazaya mo ko. Balutidi. Telemi, bayendelenge mu malu, ye yandi wakala mu voiture. Muntu wateka lwaka ntete, bantu bateka lwaka, chorale kia Yerusalemi. Bayendela mu malu, yandi wakala mu voiture, ana premier poste, alwaka, buna Yerusalemi lutidi. Disongele vo, nsilulu zina. Yo bankwa camion, yo bankwa malu, bankwa malu bateka lwaka, yandi musu kalandila, katelama. Kayidikila mambu, ke kina kitusisa mfumu a mbanza, kafwila mu nzo ko, kafwila ku hôpital ko, kansi a Kiemba keza fwila. Nga tuka bwe ko? Dina tuzolele twatomesa Kiemba beto. Luta mona vo bafioti bena. Mbe centre ya yinene ikala. Bana bazolele luta ku Nkamba bafwete kaningama. Batukidi ku Nkamba baluta, bafwete kaningama, bonso baluta. I buna, eh? Tomisa tutomisa, ka tutomisa ko? Vo tribune kia lumbu lumanisa yo. Pipilipi, pi. Tuna zibudi kaka. Bu kina vo nkanda mibakamane, beto si tuzayisa dibundu diawonso. Twagana moko ya Kiemba, Kiemba kia toma. I buna, eh? Si twavovela mo, eh? Buna beto mu luta twena, Kinshasa tuta kwenda. Kuna si twavwanda fioti, nkubamanu, za le 8 juillet. Mfumu zazingi zikwiza ku Nkamba, za l'État, za mabundu, ye beto kibeni. Ye bamindele, bandombe si baluta. Kampe batelamana, mbe mona lumonanga. Bana bawonso Kiemba fweti toma. Twayidika mambote ya Kiemba, comme ça, Nzambi vo yangalele beto nki tubaka. Voilà, i mana tuta sosa. Tufokole mu nkumbu a Se, Mwana, Mwanda Velela. Amen. Amen. Tusamba. Tata Nzambi, Mfumu Yesu, Tata Mwanda. Beto tubala ba beno. Bana batininanga kwa se. Se usadisanga bala bani. Mambi ma beto ka lutadi ko tulemvokela mambi tuvanganga, kadi tuna a nza ya masumu. Utufwila nkenda. Tulekanga ye maladi, vumbuka ye maladi. Nitu a maladi ka isalanga ko. Nitu a mavimpi yau isalanga. Bonso bu widi ndomba zeto. Mpasi tuta mona. Ngelulu zisakidi, mfwilu zisakidi, bisalu bimeni fwa. Utusiamisa, utugana ngolo mpasi twatelamina mu salu kiaku. Banzila bau beta sala, beto tuta kwenda, vita ntu, sala manima, kengisa sumbula onza bia kalepi, muna zola kwa nge Se, Mwana, Mwanda Velela. Amen. Lusala kiambote. Merci. Silence! Musique, calme! En place! Debout! Réveillez-vous! Le salut, salut! Mpungi a nzitusu wa tata Mfumu a Nlongo, Mfumu a Dibundu. Fixe. Na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Santu. Biso bana na yo ya province ya Kongo Central, tosepeli na boyei na yo na ndenge onyati Mbanza-Ngungu mpo na kokende Kinshasa. Papa, tosengi kimia na les trois Congo: Congo Kinshasa, Congo Angola, Congo RDC. Opesa biso kimia, kimia tosengi na mokili mobimba, kobanda na Afrique, Europe, Amérique, Asie mpe Océanie. Kimia tosengi na Est. Longola biso bitumba na kati na Est, o nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Amen. Batata ye bamama, kiambote kieto, eh? E bweyi, lukolele? Tutezele fioti. Mbanza-Ngungu oye! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Toza na fête ya monene ya le 8 juillet eza kozela biso. Bapaya bakokota mingi, mpe bakonzi. Konzi ya leta, konzi ya mangomba, biso moko, esengeli ete tobongama. Toyokani, eh? Naza koleka na Kinshasa. Mais soki nakomi kuna, nalobaka na bango ete Tsinsani, Kongo Central aleki bango makasi. Bongo mpe bongo te? Ya mbala oyo tokolonga bango mpe tokolonga bango te? Mbongo ezali bien, ezali te? E wapi yawu? Ah, bolobi niawu yayi, niawu te. Lobi tokolakisa bango, eh? Toye, bomoni biso. Merci mingi. Oyo etikali, bakonzi bakoyebisa bino. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika tutonda mvovo wa Tata Mwanda Velela, Nzambi ya zulu ye ntoto, mu nkumbu a Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela. Mu nkumbu a Se, Mwana, Tata Mwanda Velela. toyebisaki bino, ya solo, papa mokonzi ya bule asili kotika Yelusalemi ya sika. Ye alobi ya solo akoleka pamba te, akotelema na bana na ye awa na Mbanza-Ngungu mpo na koya ko-annoncer bango ndenge nini azali kokende Kinshasa kozwa biloko ya mosala oyo ekosala mosala na le 8 juillet. Ndenge bapaya ndenge na ndenge bakokomela biso na molulu wana. Ye alobi ya solo, magasin ekozalaka bongo na capitale oyo tobengi Kinshasa, nde Kongo Central. Ye mpe ya solo akolalaka pongi te, pamba te ezalaka bongo bomekami ya lingomba, ndenge nini basalaka bongo tizane. Yango aye ko-annoncer na bana na ye ya kati ya Kongo Central awa na Mbanza-Ngungu. Ye alobi akoleka te, akopema awa mpo lobi tozwa nzela ndenge nini tokokende bongo na Kinshasa kosala bongo mosala mpo na ko-préparer bongo le 8 juillet. Yango ambiance ozomona ndenge bandeko ya Mbanza-Ngungu basili koyamba papa na esengo nyonso, na succès nyonso. Yango biso nyonso tozali koyoka mondule ya papa kimbanguiste, komona ndenge nini papa akomeli bango na kati ya Mbanza-Ngungu. Ya solo, merci mingi. Tozali na bino kaka ko-continuer. Bokolanda maye nyonso oyo ndenge ekoleka, ndenge toyebisaka bino ntango nyonso. Parce que officiel, tozali mpo na kopesaka bino basango mpe na kolakisa bino bamakambo nyonso oyo Papa Molimo Mosantu abongisi. Merci mingi. Na elobeli ezalaki ndeko na bino, Mama Bebe Kapita, na nsima ya caméra, ndenge bozali komona wana, Papa Lando. Merci beaucoup.